Kedamtang Chiti niphai phli arni kachetok monsam alamdon abangke Karbi Anglong arlo abangke nonpu anta jur un-e pleng un-e si nangdobomlang. Lasonsi pini lethot ta Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong asong atum setame pherangke amei phasi kachedondunde alamthe chepaklangpon. West Karbi Anglong arlo Amri constituency kaparlo Ulukunchi along Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong West Karbi Anglong District Committee atum pherangke amei padopon. Bangso pherangke amei along kaningjepon atengke kedamtang Chiti niphai phli arni song throk Hele Kaman lapen Bharat Sorkar anparta Assam Sorkar pen lamdon kachetok along clause 2.3 along kejongpon KAAC kilik ahut inghoi kep abangke kadokave akhei atum ta thurdun long pu kejongpon abangke nelitum chekroidun thekthe pusi pherangke amei along ITPKA West Karbi Anglong District Committee meiphu Bhaskar Rongpi pen ningjepon. Isi alanglitum abangke la 2.3, Peace Accord 2021. Laso aputhak abangke nelitum ITPKA asong pen ke nelitum chekroidunde, alanglitum aphan, alanglitum isi dak Karbi Anglong abangke implement longle, laso jitu 10 seat reservation, open for all pu abangke nelitum labang alanglitum aphan chedondunde. Athe alanglitum dak abang laso abang thodet pulote ilitum kevangjilang arni abangke ilitum thedung, ilitum Karbi a-tribe indigenous atum abang itum isi a-problem do itum Karbi Anglong along. Non apor ahut Karbi Anglong arlo along inghoi kep kaprek aphan pipondet pulote Karbi akhei atum konatsi kedodun longjilang. Lasonsi Karbi Anglong arlo ke-ongdung hamphang asong atum setame bangso inghoi kep kadokave akhei aphan tovar kangpu pidang abangke kachekroidunde asonsi dopik. Lasi bangso aphuthak abangke nelitum Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong ahin pen setame chekroidun thekthe lapen implement pon longle puta pherangke amei along ningjeponthu. Iphu thak achiri ke-elo pu alam abangsi alanglitum Team Karbi Anglong ta chematha nangpo. Iphu thak achiri arong keche-elo pulote laso along abangke kopi pensi ke-elo. Alanglitum iphu thak achiri nangchelote hoitu others pen bang atum dopo. Ha konane Telugu atum ta vangpo. Dak ke Sixth Schedule area along ke ilitum ke candidate thurlongpo pupo. Sitame labangso kethurlongji pen abangke ale nangkacho-enlo ladak ke. Ale nangkacho-en alam abang kopi pulo, alanglitum komane ahem along bhiti chonamdunpo. Ahemphu atum aphan chephabompo. Alanglitum aphan chephabom, chephabom pensi anke ha mane atum abangke chehangdetpo anke lason pensi ilitum aphan ke mojur apor Karbi Anglong ta Tripura ason nangmandetpo. Lason thakthaksi nelitum labangso alam abangke chedondun thekthe, 10 seat pu amukha abang nelitum chedondun thekthe lake. Lake hamphang don pen nelitum chesong pangtangji, lapen nelitum ITPKA asong meta nelitum labangso along abangke kachesong pangtangpon vekji. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.